Biya goijjé, biya goríba zerfua óiye. E zerfua ba tuñí biya goríba, ebbar maa loi goijjé, abar zerfua loi goríba, abar nati loi goríba. E silsila tuáñr honó ham nái tóile. Kul musolmanolla 130 cán foroz hén hoór. Kiyé hoódde 28 cán hoór, kiyé hoódde 32 cán hén hoór. Te fuain suain óiye, zerfuain terfuain óiye, te zerfuain terfuain juan óiye, te juan óiye de zerfua ibare. Añí zibare maiyafuain ekká gorí ar bútore fuain cán óiye, uti goijjí ibár loi, ibare sári félaiyi, au ibare kúla roiye. Te híbar bútore maiyafua ibá de ehón ar nekam mazé nái, sári félaiyi hísabe. Kúla roiye hísabe. Te hé hísabe de asé maiyafua híbar, maiyafua ziín asé, híinore añí biya gorí faijjum né. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de, mutallaka maiyafuar zerfuare biya goríbolla sar. Emmotta maa loi goijjé biya, gotmot óiye, sári félaiye. Tui íba oinno zagat biya goijjé, biya gorí bade zerfuain terfuain óiye. Tui íba zerfua loiyóre biya goittó sar dua. Yián córiyotor mazé jaiz né náki jaiz no? Añí onorar muúntu onar báiyor sualor juab loi házir óiyi. وأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé ayat sorih, nasse kot'i dara sabit, ze maiyafua tuñí biya goijjó, e maiyafuar laa zerfua, íba qabal al aqd óile ók, baad al aqd óile ók, maiyafua íbar loi onolla biya gorón córan najaiz. Dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala formar, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Ayat sorih. Tuñí ze maiyafua biya goijjó, ei maiyafua íbar loi zodi duhúl fa giyé de óile, milmilap fa giyé de óile, ei maiyafua íba ar, yáni biyata maiyafua dóro, ar góror boitta uggwá zerfua, zibáre robiba buli hoó, laa zerfua hoó, añára Rohingya bácar mazé. Ei laa zerfua íbare tuñí biya gorón kat'an haram, hurmate abadiya, kiyamot foijjonto tuñí biya gorí no faribá. Qabal al aqd óile ók, baad al aqd óile ók. Tuñí biya goijjó, tuáñr to asé, tuñí íba zindigi goijjó, songsar goijjó, tuñí sári felaiyó. Íba ar zagar mazé keén goijjé? Biya goijjé. Ar zagar mazé biya goijjé. Biya gorí bade e zamaittor fottún foicá no, e zerfuain íba dóro. E zerfuain íba dóro, tuñí biya gorí no faribá. Kiyá? E robibar mazé camil. Qabal al aqd óile ók, baad al aqd óile ók. Kintu corot de ki jema. Tuñí zodi maiyafua íbar loi jema fa giyé de óile, milmilap fa giyé de óile, íba qabal al aqd ók, baad al aqd ók, íba robibar hókumor mazé, honó halotor mazé tuáñlla jaiz nái. Tuñí ki ekkuare ítar nosolke nosol bekkún ekkuare biya gorí felaiba hoódde né? Maáre goijjó, tuñí songsar goijjó. Goijjá bade yá sári felaiyó. Abar íba tuñí zerfua loi goríba né ki tuñí endilla? Yá maáre ebbar goijjó, ebbar zerfua loi ebbar goró na biya. Al iyazu billah. Córiyotor mazé mana. Yáni hurmate abadiya. Allah taala Kuran Corifor mazé formadde, حرمت عليكم الميتة، عفوا، حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. Ayat íba 13 kisímor maiyafua loiyóre one biya gorí no faribá. Hurmate abadiya. Ítare ayat íbar matahate, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Zodi milmilap no óile, yián ór hotá. Aqd óiye kintu milmilap no, yián ói no fare né. Aqd óiye tuñí íbare songsar goijjó, 1 bosór, 2 bosór, tuáñra goçagoçi diyó, hoijja badaiyó, sári felaiyó maáre, maáye oinno zagat biya goijjé, biya gorí bade zerfua óiye, e zerfua íba tuñí biya goríba, ebbar maa loi goijjó, abar zerfua loi goríba, abar nati loi goríba. E silsila tuáñr honó ham nái tóile. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ze kul musolmanolla 130 cán foroz hén hoór, kiyé hoódde 28 cán hoór, kiyé hoódde 32 cán hén hoór. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá muhtaram saile cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár sailor sualor kúlasa óilde, musolmanolla bóli 130cán foroz, bazukiyan hoór, bazukiyan 28cán hoór, ar bazukiyattú aró bec hoór. Hotá hoddúr sóhi? Houwán musolmanolla bóli foroz, musolmanor háyator mazé? Aññí añár sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sailor sualor juab óilde, Kuran Córif or mazé Allah subhanahu wa taala foriskar gorí añáráre hoói de félaiyé, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Rosule za tuáñrar hañsé loi aiccé, tuáñra iínoré dóro, iín mozin amol goró. Ar ziínottú Rosule tuáñrare maná goijjé, tuáñra iínoré bad di félo, iínoré cúri di félo. Tóile e ayat uggwáttu buzá zadde, Rosule ainné de ciz ziín niki asé, éçe houwán en hoóiyoré dóri, Kuran ar hádisor mazé dóijja dóriyoré endilla hoiyé de en nái. 130cán zitará foroz hoór, óddurór óriyo hásar no, yáttu aró hom bóliyo hoó no za, yáttu aró bec no, eno hoó no za. Ar 130cánor mazé en hodún tará foroz ókkol goinné, ziín córiyotor mazé wajib ó no, sunnot ó no, mustahab ó no, endilla hodún jinis ókkol goinné de en asé. E hotálla bóli, aññí edde onottú héyal gorá foribó de, dóriyoré etówan foroz musolmanolla bóli en hoó no za. Bicíttu hoó oddúr za de, Allah taalaye zodún niki añáráre goitté hoiyé de asé, iínoré gorí zon añárálla bóli dorhari, ar zodún cizottú niki Allah taalaye añáráre maná goijjé de asé, Rosul Islame maná goijjé de asé, iínottú basi táka añárálla bóli dorhari. Kuran Córif or mazé Allah subhanahu wa taala Sura Ale Imranor 102 lombor ayator mazé formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ei imandar ókkol, tuáñra Allah taalaré zotázoto tuáñra bói goró, Allah taalaré zoddúr dhoora foré oddúr dhooraizó, ar tuáñra musolman no óiyoré duniyaittú mori no zaiyó. Endilla hádis córif or mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, Buhári edde Muslimor hádis, Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhur rewayot, Rosul Islam formadde, إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Aññí tuáñrare honó cizottú zodi maná goijjí de óile tuáñra yíanottú basi táiba. Ar ze honó cizot tuáñrare zodi order goijjí de óile tuáñra yíanoré zoddúr faro oddúr adai goríballa tuáñra cectha goríba. Tóile e hádis uggwár duara yó añára buzí faridde, añára ze honó kiyólla, ze honó ekkán ham goitté yíanoré añáráttu zaniyoré, buzíyoré engorí gorá foribó. Tóile zana edde buzár mazé zaiyóre, córiyotor mazé fekár zodún niki bab ókkol asé, zeén niki neká cádir asé, besa kinar asé, bondókor asé, éilla korozor asé, éilla córik óiyoré gorá asé. Tóile e dóronor bicí bab ókkol fekár mazé aiccé de en asé. Tóile ére fekár bab ókkolor bútore bout ciz ókkol en asé ziín añáráttu foroz hísafe hámaha gorí zaa foré. Ar bout éilla háram ciz ókkol asé ziínottú niki añáráttu basi táa foré. Ar zeén niki zahéri éndilla foroz ókkol asé, éndilla kolbi hísafe añáráttu foroz asé. Zeén niki Allar muhábbot, Rosulor muhábbot, Allalla bóli éndilla háles hísafe éndilla gorí za, ahérotor sóabor acá gorí za, Allar uore éndilla tawakkul gorá. Tóile e dóronor bout jinis ókkol añárálla bóli dorhari asé. Tóile mot hotá edde, zodún niki foroz ókkol asé, iínoré bojabori gorá añárálla bóli wajib, ar zodún háram ókkol asé, iínottú basi táka añárálla bóli wajib. Tóile añáráttu córiyotor ziín niki mosala mosoli ókkol asé, Islamor mazé zodún niki order ókkol goijjé de asé, iínoré zana foroz hísafe, ar zodún niki Islamor mazé bad dibolla háram goijjé de asé, iínottú éndilla basi táibolla añárálla bóli wajib. Tóile fottí uggwá musolmanolla Allah loiyóre dháke ói fare de, Allaye bonda uggúare tani loiyóre jonnotor rastar uore endilla tulí ore jonnot foijjonto foóñsa de. Ódun zodún niki ham ókkol asé, iín añáráttu goríbolla cestha gorát táka foribó. Ar zodún niki siz ókkolóttu endilla mana goijjé de asé, Kuran ar hádisor mazé iínottú basonnan añárálla bóli wajib foroz. E hotálla one dóijja dóriyoré 130cán hoóiyoré yián hoódde zitará niki asé, itará yó búl hoór. Ar ére boóut jinís ókkol endilla asé de, ziín hoilám de, iínoré foroz hísafe de goinno nogoré de nogoré, iín wajibor bútore yó no, sunnotor bútore yó no, mustahabor bútore yó no. Zeén niki boóut ki Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor endilla boncór endilla dada foddada, yar uore foijjonto endilla zana en hoó. Yar fore endilla sair kursi, sair imam en hoóiyoré boóut kessú hoó de asé. Tóile boóut jinís ére bútore endilla golai raikké de, ziín córiyotor mazé foroz hoóiyoré endilla ki goinné de eéno nái, iínoré mustahab sunnot hoóiyoré goinné de eén foijjonto nái. Tóile keéngoríyoré one 130cán hoóiyoré dóijja dóriyoré hoibár asé. Ar hoilám de fekar baf ókkolor bútore zodún niki fekar mosala mosili ókkol asé, ére boóut endilla foroz ókkol asé, boóut endilla háram ciz ókkol asé. Foroz ziín asé, iínoré onottú zaniyoré emozin amól gorá foribó. Zodún niki háram ókkol asé, iínottú aññí edde onottú basibólla zaniyoré cestha gorá foribó. Tóile zotókkunor mazé ziyán niki foroz, yían aññí edde onottú zaniyoré emozin amól gorá, zodún háram goijjé de asé, iínottú zaniyoré, iínottú basi táka, yían aññí edde on, fottí uggúa musolmanolla bóli zimma. Hádisor mazé Rosul Islam endilla formadde, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Elóm tolob gorá foroz zodún niki asé, hás gorí fottí uggúa musolmanor uore zimma, fottí uggúa musolmanor uore foroz. Tóile hísabe saitó gile one muthé etówan hoóiyoré dóijja dóri gorá, yían honó aleme yó hoói nofaribó, honó mufti sábe yó hoói nofaribó, endilla honó muháddis sábe yó hoói nofaribó, hattá ke Kuran ar hádisor mazé nái de dóijja dóriyoré yían hoibó yó keéngorí. E hotálla bóli, aññí edde onottú córiyotor mazé Kuran ar hádisor mazé aiccé de, zodún niki foroz ókkol asé, iínoré ze thaimor mazé ziyán ziyán dorhari asé, yíanoré endilla ki zaniyoré emozin amól gorá. Ar zodún niki endilla háram ciz ókkol asé, iínottú endilla basibólla cestha gorá, yían fottí uggúa musolmanor uore zimma edde daitto. Hádisor mazé Rosul Islam endilla formaiyé de asé, zibáre niki Imam Tirmizi alaihi rahma rewayet goijjé, Imam Darimi rewayet goijjé, Hozorot Abu Umama rodiyallahu anhur hádis, Rosul Islam formadde, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum." Alemor fozilot abedor uore, zendilla niki aññí nobir fozilot tuáñrar bútore sádharon zeggúa niki endilla sahábi asó, íbar uore zeén niki aññí nobir fozilot, yá yó hoó alemor fozilot abedor uore óddur endilla tofawut. E hotálla zitará niki zaniyoré amól gorí itará loi, nozaniyoré endilla amól gorí yían loiyoré boóut bicí endilla ki bebodon. Allah taala sóabor mazé yó yían honótte borabor nogoríbo. "Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun." Allah subhanahu wa taala formadde, "Aññí nobi, tuñí hoói do, zitará niki zane ar zitará niki nozane, itará borabor no." Tóile hotálla bóli aññí edde onottú zaniyoré amól goríbolla cestha gorá foribó. Ar foroz zedún niki asé, ze thaimor mazé ziyán fottí uggúa endilla ki maincólla bóli ziyán ham goré, yíanoré zani, ére foroz ki asé, ére háram ki asé, emozin amól gorá, yíanor uore zimma, yían fottí uggúa musolmanor uore daitto. Tetalla dóriyoré honó ki endilla hoónnan yían honótte sóiyi ói nofaré, yían sóiyi óibo de yían nái. Kiyólla Kuran ar hádisor mazé nuaiyé de dóijja dóriyoré yían hoibó keéngorí. Kintu zotókkunor mazé yían dorhari asé, yían zani, emozin amól gorá, foroz ódde óile foroz hísafe yían aññí edde onottú gorí za, háram ódde óile yíanottú basibólla cestha gorá fottí uggúa musolmanor uore daitto. Tóile oddúr loiyóre añár sailor sualor juwab óibo bóli acá gorí. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.